Bismillahirrahmanirrahim. Essalâtu vesselâmu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Esselâmu aleykum, sayğılı vatandaşlarım! Bugünki matem merasimimizge hoş keldiñiz. Deportatsiya krımsko-tatarskogo naroda so svoyey istoriçeskoy rodiny. Ürmetli Büyük Onlar cemaatı, vatandaşlarım, musafirlerimiz! 78 yıl evelsi, 18 mayıs 1944 senesi qırımtatar halqı sürgünlikke oğratıldı. 18 mayıs. Bu, bu kün halqımıznıñ aqiqattan da facialı ve deşetli künüdir. Saba saat dörtte sovet askerleri er bir qırımtatar evine kirip, on beş daqiqa içinde maşinalarğa aydap, demir yoluna ketirip, ayvan taşığan vagonlarğa yüklep, uzaq Özbekistanğa, Tacikistanğa, Ural dağlarına yollaylar. Milletimizniñ bir sayısı yolda öle, digeri ise açlıqtan, susuzlıqtan, ağır işlerinden ğayıp ola, cesetlerini şakallar aşay. Sağ qalğanları ise canlarını qurtarmaq içün tarlalarda çalışqanlar. Qartana-qartbabalarımız ağır ve zor künlerni keçirgenler, çoq şeylerge aqıl-ferasetnen yanaşqanlar, bir yerde turmayıp, ömür yollarını aramağa tırışqanlar. Çeşit türlü sıqıntılar olsa da, özüne ve kelecek nesilge faydalı allar arap, balalarınen beraber bir yaşayış tizgenler. Külli şeyin qadir. Ellezi halaqal mevte vel hayate liyeblevekum eyyukum ahsenu amela ve huvel azizul ğafur. Ellezi halaqa seb'a semavatin tibaqa ma tera fil halqir rahmani min tefavut farcil basara hel tera min futur. Sümme ircil basara kerraten yenqalib ileykel basaru hasiyen ve huve hasir. Ve leqad zeyyene sema'ed dünya bimesabiha ve cealnaha rucumen lişşeyatin ve atedna lehum azabes seir. Ve lillezine keferu bi rabbihim azabu cehennem ve bi'sel masir. İza ulqu fiha semiu leha şehikan ve hiye tefur. Tekâdu temeyyezu minel gayz küllema ülke fiha fevcun se'elehum hazenetuha elem yetikum nezir. Еще не началось же. Родина, я ехала к тебе через слепое детство на черты, через сырость равнодушия к судьбе, не верящую в Я в путь к тебе отправилась давно, еще в тот день. 44-м, в мае, когда судьба прикладом стукнула в окно и прогнала мой род с родного края. Пускай я родилась десятки лет спустя, в моей крови стучит воспоминание и душит горло боль рассудок мой мутя. Я там, я среди них, начавших путь в изгнание. Мне мать велела в узел завязать свою одежду, медный таз с кувшином, а мне важнее было куклу взять. Хоть нос отбит, но глаз ведь синий. В Алушту к мужу в госпиталь вчера я уходила в легком крепдышине. А утром, всех согнав с больничного двора, нас погрузили в крытые машины. В тот день пошла в соседний городок узнать о брате, храбром партизане. А сына, шел ему четвертый лишь годок, везут в Сибирь, меня к Узбекистану. Потом теряла я на станциях детей и умирала на руках соседей. Длину пути считала сотнями смертей. В огне тифозном, родину бредя. Потом за проволокой колючей жила, под беговадом Ферганой Ангрене. И с кизиком сырым в печурке жгла я боль, свою замнимую измену. Потом в чужой земле я хоронила мать, куском платка прикрыв ей тело малость. Ведь белый саван негде было взять, что мать на смерть хранила, там осталась. Потом месила глину на слезах, дом строила с десятилетним сыном, его растила в нем с надеждой в глазах. Вернуться должен он домой с чужбины. 100 судеб у меня, 100 жизней, 100 смертей. Я их несу давно в открытом сердце. Я еду, Родина, 100 тысяч путей к тебе. Когда ж мы будем вместе? Sağ ol, qızım. Söz berile üçünci milliy mektep talebesine Karaçöl Hatice. Sen olmazsañ. Sen olmazsañ, Seytumetov Emin. Sen olmazsañ, aziz halqım, kim qorçalar, şavle saçar yoluma? Sen olmazsañ, bülbül qonmaz qalem tutqan qoluma. Sen olmazsañ, kim parçalar yüregimniñ buzların? Sen olmazsañ, üşürüm men, buzlarım. Sen olmazsañ, yolda, izde qaltırarım, sızlarım. Sen olmazsañ, yerde qalmaz ömür billâ ızlarım. Sen olmazsañ, kim eşitir Vatan degen sesimi? Sen olmazsañ, men ölgen soñ, kim hatırlar nesirmi? Sen olmazsañ, ne ay doğar, ne tañ atar dünyada. Sen olmazsañ, ne Vatan bar, ne ana bar, ne baba. Sen olmazsañ, ne Yalta bar, ne deñiz bar, ne ada. Sen olmazsañ, yañğıramaz yerde, kökte yırlarım. Sen olmazsañ, yansın, batsın felâketli şu Qırım. Sen olmazsañ, aziz halqım, kimge kerek bu dünya? Sen olmazsañ, ey, güzelim, öksüzim men Qırımda. Kibi yaş oğlanlarımız ve qızlarımız bizim milletimizni ögge barır. Sağ olun. Şimdi epsimizni yüregimiz ağlağan kibi töbeden tamçı-tamçı közyaşlar tüşe. Bilgeniñiz kibi, bu matem künü er bir insannı, er bir qorantanı yüreginden keçti. Facianı neticesi milletimizge çoq ağır tüşti. Em de a bugüngi künlerge bile ağır tüşe. Onıñ içün men ister edim ki, milletim, er birimiz bir-birimizge bu sualni bergende, keliñiz, milletimizniñ kelecegin közümizge alayıq. Kelecegi nasıl olacaq? Neden ibaret olacaq? Onı, men bellesem, er birimiz yahşı bilemiz. Birinciden, ayaq üstünde qalmaq kerekmiz. Milletimiz sav qalmaq kerek, Vetanında yaşamaq kerek. Em de ilim ve bilgi, o, birinci milletniñ kelecegin parlaq olacağın bilecek şey. Keliñiz, balalarımıznı oqutayıq, balalarımızğa ilim bereyik, o ilimde, aqılda milletniñ kelecegi bar. Em de er kes bile ki, er bir milletniñ canı onıñ tilidir. Millet içün bir şey yapmağa istesek, eñ birinci keliñiz ana tilimizde laf eteyik. O, eñ birinci, eñ qolay, em de bütün etrafımızda milletlerge bildirecek, kim bu topraqlarnıñ saibidir. Men ister edim lafın soñunda qısqaca bir şiir aytmağa, er kes o şiirni biledir. Qabrimde melekler sorğu sorasa, Azrail tilimni biñ parça torasa, Öz tuvğan tilimde aytmağa dermen, Öz tuvğan tilimde yırlap ölermen. Köresiz, naqadar önemli til bizim milletimizge. Sağ oluñız, milletim! Sağ oluñız, İsa ağa, bu ağır künde kelip bizim ile şu künni keçirgeniñiz içün, qayd etkeniñiz içün Alla sizden razı olsun. Ve talebelerine minnetdarlığımnı bildirem. Bir kün evel kelip, ortalıqnı ter-temiz etip, matem künümizge azırlıq kördiler. Ayrıca, Büyük Onlar qasabasınıñ cemaatına teşekkürlerimi bildirmek isterim. Adamanov Seytasan ve Asanov Amet reberliklerinen bütün Büyük Onlar iş adamlar arqalı abide taşımız tamirat yapıldı ve etrafları abadanlaştırıldı. Er vaqıt aytqanım kibi, camimiz tekaran çette turğanı içün bizim betimiz bu abide taşımız oldı. Bu sebepten istesek de, istemesek de, onı nümüneli şekilde tutmağa boynumızıñ borcudır. Sayğılı cemaat, fırsatnen faydalanıp bir ilân eteyim. Bugün camimizde sürgünlik qurban olğanlarına kene de añacaqmız, dua etecekmiz. Er kezni davet etem, saat on ekige, 1944-te can bergenlerge büyük dua etip, öyle namazımıznı qılacaqmız. İnşallah, Allah qabul eter ve merhumlarımızğa yetiştirir. Sayğılı yaşlar, endi sizge seslenem. Büyük Onlar din cemiyeti qararınen avtoprobeg degen merasim bizim bugün qayd ettigimiz matem künümizge uymağanı içün avtoprobegni biz teşkil etmedik. Onıñ içün, sayğılı yaşlar, merasimimiz bitken soñ er kes yavaş-yavaş evine qaytsın ve evimizde, camilerimizde ölgenlerimizni duanen añayıq. Avtoprobeg daa çoq tantanalı merasimlerimizge kelişikli olğanı içün biz onı 26 iyünde Allahnıñ yardımınen teşkil etmek ğayret etecekmiz. Şimdi ise sükünet daqqasını ilân etem. Turıñız, cemaat! 18 mayıs 1944-te elâk olğan qartbaba boykovalarımıznıñ duanen añmağa vaqıt keldi. Dua esnasında, aziz vatandaşlarım, iç bir ses çıqmasın. Aqqınen dua eteyik ki, dualarımız kelip keçmişlerimizge ulaşsın. Buyurıñız, Talât ağa. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allahnıñ rizası içün sürgünlikte elâk olğan bütün qırımtatar halqı, milletimizni, aman-aman yarı, yarısı milletimiz anda ğayıp oldı. Olarnıñ cümlesiniñ ruhuna Yasin Şerifni niyet ettim oqumağa. Alla qabul etsin. Alla razı olsun cümle elâk olğan milletimizniñ, şu sürgünlikte elâk olğan milletimizniñ ruhlarına yetişip barsın. Alla olarğa rahmet eylesin. Yatqan yerleri cümlesiniñ cennet bağçaları olsun. Allahnıñ rahmetine bersin. Amin ya Rabbi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Vel Quranil Hakim. İnneke leminel murselin. Ala sıratin mustaqim. Tenzilil azizir rahim. Litunzira qavmen ma unzira abauhum fehum gafilun. Bugün matem, Seyran Üsein. Bugün matem, dua etem, oğursızlıq olmasın, Anam, babam soylarımnıñ çırayları solmasın, Vatanımız em halqımız qara künler körmesin, Duşmanımız yurtumızda örümcekler örmesin. Qara niyet taşığanlar yolumıznı kesmesinler, Alla Taalâ cümlemizge tınç ömür qısmet etsin.